Halo, saya Nike Kurnia dari Catering Nasi Bagus. Kami menggunakan produk Ekorasa sudah cukup lama. Beberapa alasan kenapa kami menggunakan produk ini karena desain dan fiturnya sangat compact dan kuat. Jadi tutupnya itu nggak mudah lepas sehingga makanan bisa aman, nggak mudah tumpah atau bocor. Dengan begitu pada saat makanan diantar dan tiba di customer, mereka juga bisa melihat makanan yang masih dalam keadaan cantik. Kalau makanan cantik tertata kayak gitu, customer bisa lihat dan mengapresiasi makanannya.